East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association kala ujor syaka High Court ke Meghalaya ban betha ya ke Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District ban wengno ya ke hukum ke Pynjari dauot bat event number ya ki kali kamai ban yat na Kashari Khyndailad bat Motphran. Haka hukum ke Bashitarik Jilio Araja Arpaulai ke DC kala Pynjari baga jing pentrikam ya uot bat event number ya ki kali kantrikam naduk menta ke Santarik Jilio Araja Arpaulai. Haka sengi thoding baladap kaseng kinong ya taksi kala kerpat ya ke High Court bahkan tuklar bakam day bandan ke jing Khyndailad ya ke kamai bat kentu ya ke Board District ban pentrikam daki wei kilat ban telakam ya ke jing sakut kali haka nongba. Kaseng kala kedau ya ke hukum ke High Court ke bakhan riu tarik Motphran Araja Arpawai bat ke hukum ke bakhat wei tarik ujamang Araja Arpaulai katkum ke PIL number khatnyau usnam Araja Arpawai. Kinongnya taksi kilapan inya baki hab ban siu khajna babunjat syaka sorkar bat kajing Pynjari ot bat event number kan kta ya kakamai kaji jongki. Kila ongru ba kajing khang ban yat na Kashari Khyndailad bat Motphran kadi kajing pen ken ya ka article 21 jong kariti sensyar kari.